press media jara phai manjak phainai rok. Tini chini Sesua hatio Tipra Motha bai kaisa panda songchajak kha. O panda wngkha BJP IPFT yakarwi chini Tipra Mothano joining khlaimani panda. Tini no panda o chini BJP ni tei IPFT ni jara kormi tongnai rok borokni samungno chajakya wngwi Tipra Mothani je samung, je raida, Bubagrani je ideology no hamjagwi, chajagwi, thansani marino chajagwi tini 227 voter chini loge joining rikha, borokno chwng kha bai khuk bai tongthokmani bisingtwi lamsogwi nakha, chini oro phai manjak phaikha chini EM, chini borom gwnang Honorable EM Komol Koloi, tini oro phai sok paijak, chwng tini bono ma kobokha, jehetu chini montri tongnai, chini BJP IPFT ni phainai rokno yachagwi nana bagwi chwng tini bono bo kobokha, omo hai kheno chini oro sub zonal chairman tongo, chini Tipra Mothani president, tabuk bortoman to chwng president hwnwi ex president, tabuk kwtal committee songjagwi tongo, aboni pore declare wngya khu, hai phano chini bagwi bono president, chini kaka Subhas Debbarma bo phai manjak phaikha, hwnkhe omo swkno jotono hambai.